Sumsit Maitegi yum imung khudingmakta sumsit laitaba imung laite maram asina sumsit karino khangminasi sanamahi lining gi matung inna sumsit haibesigi topa matik mayai leijei lobuktana mahakpo hanubi kawi phawoi imana kaidongi mongba sangai gi imung amasung mangon thenjong nangdana mabu yangen sumsit kawi mangonda imuinu imana kaidongi ngamnamak ima leimarel sidabigi sayon ngaktani Sumang mathobung thelong mapung yaidana sumjit magi mamingsi urong sumjit kawi matam sidagi mangonda salairel ipana kaidongle chumsit pukarigi sumjit haina kauribano haribadi sumjit haibasida ima leimarel sidabi amadi ipa salairel sidaba anigi misu laisu bangamba matik mayai ama yauri masigi matik mayai asina phawoibi imana sumjit asida kaidong biduna khari labukta saithokuna lairiba mahi mayai pungnamak sisin tasin birami madubu taibangna mongba marani tamna puzaki Mongba sangai nungdana imana imoinu imagi sayon lau yangen sumsita kaidong biduna hingliba taibang punsida thengnarakadaba awa ana amasung mihu langhu punamak sitok pikhi masigidamak imungi sumsit asibu yangen sumsit kauribani maramdi yangen haibasi yang amasung ken punsilaga yangen natraga yangken haibani khamoi yangoi seing puyagi tung inna hingliba punsibu yang kawi maram aduna hingliba taibang punsibu kokhangadaba haibadi awana pigadaba phattaba lai amadi mihu langhu punamakpu sumduna sitokpa ngambagi matik mayai yawi haibagi imungda sinaba sumsitpu yangken natraga yangen sumsit kauribani Fattabasing adu sumduna sitok bikraba matungda imung aduda chaithokuna lairiba lanthum amasung mahi mayai punamak mana amu sumduna sichin tasinbirai Sumangdana ugi masa arongba amana sumsit sana sitnai haibagi urong sumsit kawi miteng amadana anganba matamda maitegi sumangda kasi panba arongba u ama yungnarami masidagi sumang urong kinba haiba wahi asi thoki hainai Masdagi sumang puriba laisingi marakta men urep yungfamda lairiba salairen sidabana maduda kaidong oiraga hingol aduda changlakpa awa ana pigadaba phattaba lai saroi ngaroi tinmu laimu amasung mihu langhu ngamnamakpu sumduna sitokpa ngambagi matik maya yawi haibagi mabu urong sumsit kawi Hairiba sumsit asidi salairel sidaba ipana kaidong bibana yumadugi nupa oibana sinai maramdi lai nupadana nupana thogal changnai aduga lai nupidana nupina thogal changnai maramasi laibana labukta amadi imung mangondana nupina sumsit sitpani aduga sumang thelong amasung hingol saigoi nungdana nupana sumsit sitpani sumna aphaba phattaba matik mayai pomba sumduna Sitokpa sichinba ngambagidamak sumchitpu maitai singna luna amadi lumna launabani sumsitna kankraba midadi magi mapunsigi laina pirakpa matik mayai pumnamak mangi khanaribani maram asi leibanani sumchitki asigumlaba matik mayai asi khangna sanamahi lining chatpasingna sijinnarasi sanamahi lining na yaifre